Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamaku amuhana taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak potharanabgidamak anauba Manipuri horror story amakak puduna laksari horror story asigi maming Soirenna Laikaida tamnarakpa horror story asigi writer Kundongbam Lanchenbi haujik taminarasi mayamgi ngaihak potharanabgidamak puduna laksari ba anauba horror story Soirenna Laikaida tamnarakpa Maha Sandrangi macha nang poklubadagi ipase loirabani ne loiraba Laikai sigi mangda mai se hangkattuna satpa ngamdrabani halamuki mapokta kari pap tauruduna nang buisa oina manakki mapok asida phanglibano khangdene sagai senthan ba sagai yat senthan ba mapa mapu senthan ba nangda ngasidi halage si hairaduna surengi mapa ibo sauna suren tamna chenselakpada ibo saubu imung manung kayoy laikai na hamjili anjado surengi imungda kayoy laikai yumlon kayoy nabagi pautaba mioy kayamuk lagtuna lairari maramdi surengi nupi ado soiren ama pokle soiren pokle haiba yamna umangal oiba masaki pawse mathang sandorakpadagini Pumnamakase ibo sauna masanupa surena oktabadagi among nupina miro lingaida mamong nupida kausinba thajinba phujinba kaya taukiba amadi mahakna mamong nupina miro lingaida jiba hingsa tauba phattaba lisat sajat kaya satkiba aduna mahaki masu ado thoiren oina poklaklabani haiduna yamna warauri masinda murum sonduna ngangba leptri sauba leptri Surengi nupi santi di amuktang masagi masagado yengabadagi makatana yeng mangamkidre kaptuna lairi mama amadi manamasina mahakuthemjinba honari matamado numidang waigi matamni Surengi mapa ibo saubuna surenda angangase phatte tungda amuk hanai koigi sagai asida amuk halaktananaba akhangba maiba amak kauruduna tanaduna torel wangmada ahango fam mamada angangse khumjillu igumbase aikoigi sagaida aikoigi ida amuk hanna laktananaba akhangba maiba tanauko haina sauna hairamlaga surengi mapa ibo saudo thokre mausana angang oingaidagi lamket lam hairakpa mama mapa na haiba ingandaba suren ngasisu mahakki oiba tonganba wakhal amada mapa na hairiba wado thawoina nasunglude mahakki mamanaba amagaloinana makutta jolama pairaga asiba angangado mamagi manaktagi lauruduna borakhaw amada hanjillaga mamanaba aduga loinana torel wang matana maiba kana amatada sutanadana makoyani lakminare mamli ba aduda surena borakhawda asiba masa soirenado haptuna laklaga torel wang magi mi kaya sangnadaba asukpa narak mongsong amagi jaga ama khanduna Sorena ko macha ama tauraga angangado hektamak khumjilamle aduga mamanaba aduga loinana turel ado heklan thorakpada turel adugi mapana aduda suren khoigi yamna luna nungsina loijaba huilaba asawado mamai phet haidun lerami soyena ai blacky nang sulak liboire akoi bu sangbala ibro phai very good hairaga saselao yumda halasi haiduna Surelamadi mamanaba aduna mamangda salaga makoigi huilaba aduna maningda mamai phet haiduna hinarakli Surengi mapa ibo sause mahusana ayuk yam nanganna tumba hugali aduga mayam labuklonda angang ahal nupising walking satnaba aduda mahaksu ngayak haksang nungai haiduna walking satli ngasiso mahusagum Surengi mapa ibo sau nongan pung usik bayagi makon tarak pamatamadda yahauduna thora i mahak na hek thorak pada makoigi sumang matonda makoigi hui laba blacky aduna karino ama saiduna lerami ibo sauna prap changsinduna karino yam nangan nang sari badubo haiduna changsilubadadi angangi khut makak ama saiduna lerambado thengnakhi ibo sau choi lauki adudagi ibo sauna
Mahasandangi hui haiduna manak adwaida koyeng yengduna sei ama thiraga lauduna hui aduda kange tawbada makoigi hui blacki aduna angangi khut makak ado machinda chikladuna yamna hauna sen khirami ibosawna machinda tin thui thui aina ahumlak silami handang marakse uhai tahaidaba yenghaidaba ngakta hek tawradana haina machinda murum murum solaga thongalamda amuk thoraklamni mamli mamli tawbaduda ibosawna machinda murum murum solaga thorakpaduda mahaki khongjetladuna karigumba ama hop launa kawkhirami karino aina kawribasibu haidana makharomda yengtharakpadadi ibosaw swai lawi pokpada ngairiba angangi makok ama mahakna kawkhibadagi makoigi thongalgi lambigi nakalda taduna leiribado urami ibosaw ado mamai leithokuna parap yamna sauna yumlomda amuk changaklaga masanupa Surendo kanna kanna kauduna hawdoraklami mit singboy singdaboy Suren laduso baba kaidawrage ayong antasida mamli basida karigino babana to yamna kanna kauribadubo hanglakpada hey Mahasandangi macha aikoi lekai sida laibu yaroi daurine lekai miyam changna tanthokringai sida yamna thuna amta thorola taurisu karino amta yengulaw haiduna mapana Suren mo makudang paiduna parap thogminaraklami aduga makoigi thongalda taduna laiba okpada ngaiba angangi makok ado yenghallamni ado ubada Suren su swai laurami angangdo kadaida phumlamni haiduna mapana sauna hanglaklamni Surena toel wangmada babana phummo haibado adu phumluidana hairabada napaina maiba matano haibadudi tanabra haiduna hanglaklamni maibado hairubada yaraktaw mande adana hairudre hairakpada ibosawdo khangsaw amuk sawgulaklamni Mahasandangi macha asigumba phattaba Suren laiwatinwa haiba maiba amana tawdrabadi ase yamna lubani ne laikai mi loina sigadori bani ne nangbo chalo yamna thuna imungdagi plastic amuba ma lauthouso haiduna mapa ibosawna Surenda plastic amuba ma lauthok halloraga angangi makok ado hapsilami aduga ngarang makoina angang phumami hairibo mafam ado tana chatnanabagidamak mapa macha punna langminaramni Surena ngarang angang phumlamliba mafam ado yaubu matamdadi komjau macha ama oina thengnarami makoina phumlamba angang ado huisingna khotoktuna angang ado chingduna lakpani haibado mapa ibosawna khanglamni komadugi manungda amuk hanna angangi makok ado humjillamlaga laibak ado fajana kanna nesilamlaga mapa masa parap yumda hanminaraklamni numit homni muk haujin khre Surengi mapa ibosawdi laikai sida kari awana kari tawrakadage haina khanbada ahing amma phawwa nangthiningaina tumde adubo machanupa Surendi mausagi mausa magi thakpam thokpa khara thaklaga mamanaba singa tum ngausinaduna marai thoi numit mangani mak surokpa adaidadi ibosawna kaithelda cha thakpa thokpada kaithelda wari sanaba kaya taba horakle torel wangmadagi nupi singna kaithelda pot yonba laklaga hankhibada makoigi thongmayado hektamak muthatli aduga torel khongbal manung adudasu angang singna kappa laubugi khonjel kaya tai aduna kaithel phombi amata torel wangma lanthokhtuna kaithel phamladaba numit nini humni surakle haiduna ngangnaba haurakpado taraklamni ibosawdi mathamoida hanana adum singnakhrabani mathangi numitasu torel wangmadagi nupi ama yumgi laita lairana maram oiduna akiba pumnamak thadoktuna kaithelda pot yolamlaga yumda hankhibada saksu udraba musan muba saktam amana makhazaida kanna tharambadagi haujiksu siba changba khangdana maibana layengduna leiri haiba pawmasu tanaraklami mausadagi torel wangmadagi nupi singna laktuna ibosaw khoigi maningi leikaida leiba kaithel aduda hek potpham phamlamba adusu torel wangmadagi nupi kanamatana ahingda pot yonba lakna khidre ibosaw khoigi leikai aduda angang oina thoi makoi lekaigi yungawbu nupa amasu nongma halakpada pukri mapalda angang ama kaptuna leirami haiduna changsilubada angang aduna chongsilaktuna mayana kanna siglaki haiduna
maibana hidak habduna nupa adusu laikanari haujikti ibosaubu khoigi laikai ado ahing kanamata mapan thokpa ngamnaraktre ibosaubodo yamna mathamoida pakhalami masanupa Surenda hairaklammi ibungo haujikse laikai asida kanakani yamna ngangnare aduna nang ahing yu ngauduna yu thakduna lamjau sorokta lauduna namanabusinga thengna leibado handakti tauranu yamna nganna yumda hanjala uko hairammi mapage mamangda hoi hairabasu Suren mathamoidadi mapana hairiba wado adisu nasunglude uga thasu thajaramde se oithokpa yaba wa nateda haina mathamoida khanjaramni laikai ado soiren thokle laikai ado tamnare pukrida ahing soiren thokle nongmana lairakta kappi nongmana sorok mapanda kappi nongmana migi yumgi jingkha mathakta kappi haina yumgi nupi angang numil hekta baga sangan chaduna amata mapan thoknamdre aduga angang oiba kayasu kappana makoibu themna bahonabada yumgi ahal singsu awaba mo oinarakle piba masida laikai gi ahal ahumari laktuna nongma ibo chawkhoida hanglei ada handak tada khoida tadagi suama anga ama sina pokhibagi wafam aduda mayamsi kari no yamna ngangnare tada angang adubu kanano phumluge aduga akhangba maibana kana yaukige maiba yauna phumkhibara kanano phumlukige haina hanglaklammi ibo saudo ngaihak wakhan tauraga lakak tauna maiba yauna tauribani ne karino ne akoi bungaubra ne akoi bungauduna chatlibarane maiba yauna yamna imungsida amuk hanna sigumba thodok tholaktananaba I marida laktananaba akoisu section na honajaribani mayamna thajabidraga heta chalaga yengbirurabasu yai haiduna oidaba ngangaklammi lakliba ahansing adusu tadana haibadi chumlamganida thajadabagidi nateda chumna khangjaningduna mayamna kanakani mayam pungangangnabatuda hek nungaitaduna tawjaribani hairamlaga makoi chatkre adubu ibosau miyamna mangonda thamliba thajabado mangkhragani khallubada yamna wakhal nungaijaramde masanupa oktaba poklubagi mahainani ko haiduna mathanta takshi sonjarami nongma ahingama Surengi nupi Santi ado kablaklammi asuk thenglaba sifauba mahakbu kadaida lairibano haiduna tengthaduna kablakpa adudadi Surengi mamana parprap changlaktuna Santibu karigino kaidaurage hanglakpada Suren haujik phabu yumda halaktri asuk thenglab sifaubada mahak kadaida lairibano khangde haiduna hairaklammi maduda Surengi mapa ibo chausu parprap tholaktuna yamna sauna Mahasandangi machado sige su sijakrasanu tumin potharo ima warani haiduna I nauribi ima wasibu karigino mahakna asok yamna wahalli wasibo haiduna mama wadubu themjinbirammi numidang pung amamuk taramlagani Suren mahakki mamanaba amaga loinana yu taptaba makhai ngauraga makoigi kaithelado fauduna laklammi kaithelado fauduna lakpu matamda kaithelgi maingal aduda lambi mayai maktada pikliba angang ama makhong tingthoktuna kaptuna lerambado mamanabaduga Surengana makoinina punna uminarami mamani mak swai lawi mamanabaduna Surengi makudang tapairaduna ngaikho bai ngaikho mina nahandagi ngangnarkli base ngasidi asengba uredana chumledana nangna thajadabado laire tu ada kaptuna laire hairakpada Surena Mahasandangi angang mana soikoi kihalibani haiduna tawribani haiduna murum machinda solaga masi angang je faraga takligli aniga mari thokke haiduna parap angang adugi manaktana Suren changsin khirammi mamanabaduri kibana tak niktuna apa madu laihorammi Surena angang adugi manak yaubada kaptun leramba angang ado thuk haugatlaga pak noklaga amamba leirak aduda chensin khirami Surengi mamanabduna parap chelaktuna Surengi makudang pairga bai kara thuna chalhorasi lao fatte matam sin fatte haiduna parap singlami Surena
ngai khoda bai kaim piruno ilai di sidi haiduna khami asumna makhoi ani tamna lambi aduda lakminarami turen khoigi hongal yoramdai gi manak adai de leiba asogo pukri amagi mapado yorakpada ngang khara u mathakta lok khebagi khonjel amuk taraklami makhoi ni na yangkhat khebada lambi gi nakalda pukri mapal da howa nasik pambi amagi usa amada pikliba angang ahum khak khongna usa adu da yalaga makokna leimairamda nontharaga noktuna hai dun sanaribado makoi ni na urami Suren gi mamana badudi pakat man khibana oi ma haina lauramlaga hanna yanglamdana kanna mayum tamna sien khre Suren di manak adoida koyeng yenglaga manak adoida taramba nung asowa makhullaga Suren petawa angang na khoina ingonda kaidowa ngamjaru doino haiduna lauraga mahasandan sing haiduna amuksu hanna lauraga makutta pairiba nung aduna uthakta yanuna leiba angang ahum aduda tharaklammi angang singado phat usa amadagi usa amada chongthokhiduna swai mangkhirami rena chalage leijahoro good night soiden good night hairaga hek mamai leithorakpada mahaki makhongda angang amana kanna mayana siglaklammi adudagi atopa angang ani amana mahaki makutna manamado pairaga kanna pukri romda singlaklammi makhongda sikliba soiren angang aduna mahaki makhonggi saruk singado chen machet phak tuna saba horaklammi chaina do khang ngamdraduna suren do kanna lawba horaklammi angang ani amana soiren ge makhul ani do paiduna soro chingkhraga pukri aduda jam launa thadakhirami soiren angang ahum aduna chongsin khiduna pukri manung aduda surenbu namsinduna hawat pasungam ngamhandana namduna hatoklammi ahingado huisingna lakna kongnari yumthong khudingi mioi kayadi ahingado tumthaba yadana na thangatuna kadai de kari makhol tari bage haiduna pakhatnana leinabasu yauri surengi mama amadi mahaki nupisu kap tuna suren halakpa ngairi ngaina nongalamdaigi usek khonglakpa makhol tarakle mapa ibosau mausagum walking satnanaba amadi ahingado masarupa halakta baduda pakhat pa ma yauna yamna nganna makutta saisu ama pairaga thoraklammi mahakna masagi wakhal tauna kari thoklam gadaba shor ichabu kanbiyo haiduna mathamoida sorbu ningjana walking satlingai matamaduda laikai naha ani ahum yamna kanna selakpado ibochawno urami walking selakliboi khalami thoina khallude manak yoklabada pabung gi sanupa surendo pukrida taaduna siduna leiramle haina tamlaklami ibochaw swai lau khiduna makutna makokta pairaga tuminna lekthakirami adudagi naha singaduna mareng jumda makutna manama koladuna ibochaw ado tapna yumlomda pubiraklammi